«Эхо Москвы» в Уфе и пroufu.ru представляет рубрику «Говорим по-башкирски». Бюджет. Бюджет. Профицит бюджета. Бюджет профициты. Профицит бюджета. Бюджет профициты. Башкирия закончила год с профицитом бюджета в 10 миллиардов рублей. Башҡортостан йылды 10 миллиард һум бюджет профициты менән тамамланы. Башкирия закончила год с профицитом бюджета в 10 миллиардов рублей. Башҡортостан йылды 10 миллиард һум бюджет профициты менән тамамланы. «Эхо Москвы» в Уфе и пroufu.ru представляет рубрику «Говорим по-башкирски».